Раҫҫей журналисчӗсен союзӗн пайташӗ, Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Александр Врашкин ҫӗршыв шайӗнчи хӑйне евӗрлӗ Раҫҫей конкурсра хутшӑнса «Ҫынсем» номинацире ҫӗнтернӗ. Тупӑшӑва Александр Николаевич 3 ӗҫ тӑратнӑ. Унта вӑл чӑваш тӗррипе, чӑваш сӑрипе, Чӑваш вӑрманӗ наци паркӗнчи ӗҫсемпе паллаштарнӑ. Сасӑлав кӑрлач уйӑхӗн 11-мӗшӗнче вӗҫленнӗ. Сӑн ӳкерчӗксемшӗн 10-ран пуҫласа 100 балл таран лартма пулнӑ. Интернет сасӑлавра тӗрӗҫӗн ылтӑн алли ӗҫӗ чи пысӑк балл пухнӑ. Унта фотограф Любовь Вазюкова тӗрӗ ӑстине сӑнланӑ. Ман шутпала вӑл темле ӑшӑ ӳкерчӗк. Эпӗ хатӗрленӗччӗ питӗ васкаварлӑ. Русь мастеровая пирамидка иртет Пӗтӗм Раҫҫейре конкурс. Любовь Степановна Вазюковна эп палатӑп, вӑл ӗҫлесе ларать те, эп калатӑп. Любовь Степановна, сире ӑнӑҫу сунатӑп тесе чупас тесе. А вӑл ҫавӑн пек пӑхса илчӗ те, питӗ ҫавӑн пек ӑшӑ кулӑпала ҫӗнтерчӗ вӑл. Интернет сасӑлав тетпӗр ӗнтӗ. Вот 58 000 балл пулчӗ. Кайран мана пӗлтерчӗҫ вӗсем, пирӗн Шупашкартан, Чӑвашран кӑна мар, питӗ нумай сасӑланӑ, пӑхса ларнӑ май урӑх регионсенчен. Вот ҫавна палӑртса хӑварчӗҫ. Кунта эпир хамӑр ӗҫленипе кӑна мар тес пулать ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен вӑл чӑннипех те темле килӗшмелле ӳкерчӗк ман шутпа.